Cu an thupi ko nain thupi cawk lo a lang pah ko. A thli thup tein tuah lengmang hau mi pawl thli thup tein nu le va man ko sining vialte chim ngam lo he. Ngaihchia ngai te cucu zei ruangah nai thupi tinak nih a langmi cu ṭhatlonak na tuah caah a si ko cu. Na lungput a ṭhat lo caah a si ko cu. Na nunzia a hmaan lo caah a si ko cu. Nan dihlak a si lo hmanh ah maw mah ca pei cheukhat minung le bang cu Khrihfabu hmanh ah khan an rak chuah duh ti lo cu. An i thup, an i thup, an i thup, an i thup deuh deuh ah an tlau deuh deuh. Va zoh la Adam le Eve sual an tuah hnu ah theipi kung hnu lei te ah an i thup cu mu. Zei ruangah nan i thup a ti. Khoika ah nan um a ti. Kan ningzak kan ṭih a ti. Ṭih lo dingmi an ṭih, ningzah lo dingmi an za cang. Zeicah sualnak ruangah a si. A ling talel bakin an um cang cu. Pathian kha ṭih a hau lo. Pathian kha zah a hau lo. Zeicah amah sertu, anmah sertu sinain sual an tuah hnu ahcun zah lo ningzah lo dingmi kha an ning a zah cang. Cupinah ṭih lo dingmi Pathian kha an ṭih cang cu. Kanmah zong hi minung tampi an si cu. Ṭhatlonak tuah ahcun ningzah ti lo. Bia ṭhalo chim le mi kong chim ah hin zah theih ti lo. Nain Bawipa ṭhatnak kong chim ahcun chimphung a si rua an ruah ti lo. Tati ka van lang tuah lai, ka van ka van lang tuah lai. Atu hi nu le va kar zongah pakhat le pakhat kar biasong tlorh tak zongah hin Pathian bia i ruah ṭi timi a phung si ti lo bantuk an ruah dih cang. Ngiat peng u. Khrihfa upa lak zongah chungkhar cingla unau rualchan maw biaruah ti zongah vawlei bia lawng an i ruah dih. Pathian bia Bawipa kong ai ruah ṭimi nuva an tlawm tuk cang. Upa pawl zongah khan an si dih ko. Caan tlaih caan, thawngṭha chim caan hrawnghrang dah ti lo ahcun Pathian kong hi chim phung a si lo bantuk ah an i ruah dih cang. Min Aung Hlaing kong chim ahcun a ka thot khawh ve ning, ningzah theih ve lo ning le nain Khrih kong tu cu lungtho bal lo. Bia le lam von thok zongah khin ai peh huam ti lo. Cheukhat minung pawl maw nan theihthiam ko lai. Mi kong chim ahcun dong hngalh lo bantuk pawl tam tuk. Pathian ṭhatnak tu cu le chim huam lo mi an tam tuk. Zai hnawh nu le va ka zong a si ko cu thangchiat na hmeh chum cu a ṭhat lo ning le a al deuh e a thak deuh e cu e kha e ti cu i poisak bak lo. Nain kan nu na rawl chum a thaw tuk e timi bia ṭha chim ning cu ai zapi. Bia ṭha, bia nem, bia thlum, bia dawh, biatak chim ning cu ningzahmi an tam tuk cang. Nain mawhchiat, soisel, thangchiatnak, sualphawtnak biachim cu zai hnawhmi bia cu an i poisak ti lo. An i foih tuk cu. A ling talet in a um hi. Zei ruangah sualnak ruangah a si. Cucaah pei Adam le Eve bantukin Adam le Eve tu cu thingkung nu te an i thup. Nan atu cu an i thupnak hi ai dang cio cu. An i thup, an i thup le an tlau deuh deuh cang hi. Nani Jesuh nih cucu a duh lo. Mah caah kha bantuk sual muinak chungin a nungmi hna kha cu bantukin an nunnak ah luatnak a pek lai i sual mui lakah nung ti loin ceunak ah a nungmi ah an cang lai. Hallelujah! Keimah zong tatti pakhat ka si ve cu kong ka chim ahcun. A hlan ah zu ka rak ding, kuak ka rak zu, si ka rak tong, casino ka kal, ka Khrihfabu hawi nih an theih sual lai, kan nupi nih theih sual lai tiah ningzah in kai thuh lengmang ve ko. A thli thup te zeitik ah caan ṭha ka nei lai tiah khin minung hi ṭhatlonak le sualnak tuahmi paoh cu ai thup hau ko. Cu ve bantukin khatalei ah Khrih nih pekmi nunnak a cohlanmi paoh cu sual mui lakah an nung ti lai lo, ceunak ah an nung cang lai. Bawipa nih ceunak chung i a nungmi si ding in thluachuahnak in pek ko hna seh. Hallelujah! Na pawng ṭhumi kha tlangval nungak a si ahcun van tongh ta law hi khem dih in cun ceunak ah a nungmi si ve ding in thluachuah in pe ko seh van ti ta. Nungak tlangval deuh kha van chawnhbiak ta law hi khem dih hnu cun muinak si ti lo maw ceunak chungah nungmi si ding Bawipa thluachuah in pe ko seh. Sihmanhsehlaw sual muinak chungin luat a hermi an um maw um lo? An um maw um lo? Um um Bawipa nih a tak tein ceunak ah a nungmi si ding thluachuah in pe hna seh ka van di dengmang. A nunnak ah Khrih ceunak a langtertu biafang dang in cun Pathian sunparnak langtertu a si lai tinak hi a si. Cun paruknak Khrih nih pekmi nunnak thei ṭha tampi a tlai lai. Cu Johan a ngan 15 relnak 4 5 kei hi mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si ti Jesuh nih keimah ah nan i pehnak thawngin thei tampi nan tlai lai zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo a ti thei tampi nan tlainak thawngin ka zultu nan sinak kha a lang lai a ti keimah ah i pe u a ti cucaah Khrih Jesuh nih a kan pekmi a kan offermi nunnak ah thei ṭha tampi tlai lai thei ṭha ka ti duhnak le Bible nih a chimmi cu nunzia dawh kha a chimmi a si dawtnak zawnruahnak zaangfahnak daihnak lawmnak ṭhatnak zumhawktlak sinak Tuaidornak, mah le mah tei khawhnak kha i Khrih nunzia, Khrih lungput kha nunzia dawh kha na nun ah thei a tlai te lai. Cu bantuk nunzia ṭha na nei caah na tuahsernak kip ah Bawipa nih thluachuah a pek lai i na ṭuanmi ah khin thei ṭha a um te lai. Na innchungkhar zongah thei ṭha na hmuh lai. Na Khrihfabu zongah thei ṭha na hmuh lai. Na nunnak hrimhrim ah thei ṭha a lang lai. Cucu nangmah tein a ra dingmi le na hmuh dingmi si lo. Khrih thawng lawnglawng in na hmuh hnga dingmi thei ṭha a si. Mah ca ka u ka nau kan chimh lai. Thawngṭha hi chim kho cio kan si dih ko. Nain Jesuh nih chimmi cu keimah lo in zeihmanh nan tuah kho lo a ti. Cu nih a langmi cu Jesuh tel loin khan kan tuah ahcun hlawhtlinnak a um lai lo ti kha a si. Mah caah maw simple biafang ka hmang lai. Hlasak cio cio, thawngṭha chim cio cio, asilole mission ṭuan cio cio, Khrihfabu dirh cio cio, va tel ah a cio cio zong ai khat lo. Aw ṭhat ruangah khan a si hlei lo cu. Thawngṭha chim thiam, biachim thiam ruangah a si lo. Tete ka vun khan ṭhan ahcun Lai holh in thawngṭha chim vialte lakah a zual bikmi number one keimah ka si. Lai holh bak hi ka hrawh bak ko. Zeicah ka thiam bak lo. Rangoon i tarnu nih ka timi bak cu kan Lai holh in na hrawh bak ko broken Chin bak na holh i ti. Pathian bia sela selo ka ngai nai sai lo nai Pathian bia na si ca kan ngaih thiam a ka ti. Atu hi cu ngaih awk a tlak pah cang ko. A liam ciami 2013, 14, 15 rong lengmang hi cu ka Lai holh na ngai ahcun nangmah chim hlah keimah te zong kai fiang ve lo. Kawl holh kha kai ziak ko, kawl holh ka chim hnga dingmi khan Lai holh ka von i leh chom i ka von chim ah hin direct in let awk ṭha lomi a tam tuk cu. Tahchun kan chim lai maw? Kedan hna hi a hlun tuk cang ti bantuk pawl hi chim kai tim ah hin a tar tuk cang ti ka chim sual. Ka bantuk tete pawl kha a dang tampi um rih ko ka va chim lem ti lo na von philh sual lai lo. Minung he Pathian bia tu cu philh lo in maw ka bantuk chim ah hin cinken kho ngai cu. Alright. Cucaah hin Laiholh in thawngṭha chimmi lakah cun Laiholh a tanpi lo cem, grammar hmaan lo cem ka si ko number one. Nain duh ti maw ti ka duh bak lo. Laimi sin i thawngṭha chim hi ka duh bak lo. A ruang cu one holh ruang ah a si. Two Lai lungput ka theih caah a si. Zei bantuk timi cu ka chim ti lai lo, zan tu ka chim te lai. Caan um ti lo. Pakhat ni te ka van te Laimi cu zer an nei tuk. A hlan ah a thin ka rak ci tuk Laimi hi. Tlangmi an si, Pathian fa an si, Kawl ah ka rak um cu maw? Kawl lawng te Kawl lungput chia tuk ka rak ti a hmaan ko. Nain Laimi lak a van chuak nu ka van theih nu cu ai Laimi hi chungthu leng nal ti bak mi hi Laimi ca bak ah khan ai kaih tukmi biafang te a si. Mi ṭhancho duhpiak lo phuai pawl, mi zuam cawh hmangmi phuai pawl, thli tein mi zuam hmang i mi hnahchuah hmang phuai pawl maw? Mi ṭhancho dingmi kha duh bak lo tein hnulei pakin namzung in sawh phuai hmang pawl. Nanmah kan ti lo. Khi US lei Laimi ka ti bia a si. Alright, mah ca he Laimi sinah ka Lai holh thiam lo he, Lai lungput he, Lai contact ka tlaih khawh lo he, mah ca Laimi sinah ka duh lo. Duh thiam ti ka duh ka thim bak lo. Alan ah hin maw 2014-15 lio kan hi chuak to. Capo an chim han kan hi chuak bal lo. A ruang cu an contact ka tlaih khawh lo. An capo Lai capo kha ka tlaih khawh lo. Cu tikah a hnu ah a ka leh piak cu a sullam kha cutin a si siapa ti minute 5 rau hnu lawng keimah pi lawng kan i ṭhan. Koi ti chun ve le kai lak ve le la hol te chapo ka chim ka tia aho man an ni lo. Aho man i fiang ve lo. Mah tikah ka chim ti lo i biatak ka chim tu ah an ni chuak lehlam hui cu. Alright, cu tluk in Lai holh le Lai bia a thiam lomi ka si nain Laimi tampi ṭhangphawhtu ah Bawipa nih theitlai ṭha a ka pek. Keimah ka si lo cucu. Khrih thawng in a si. Bawipa nih pekmi nunnak si keimah pa te si lo. Jesuh nih sunparnak co dih ko seh. Ko kanau mah ca hin chim ka duhmi cu Pathian rian kan ṭuan cio cio va te hlah ai khat lo cio cio ah. Khrihfabu cio cio va te hlah ai dang tuk. Bawipa he a si ahcun hlawhtlinnak a um. Bawipa tel loin kanmah te kan i zuam ahcun caan zeimalo zei chung ai zuam khawh ko lai nain a dongh tiang na kal kho lai lo. Mah caah Jesuh Khrih nih pekmi nunnak a cohlanmi lawnglawng in a nun ah a tuahsermi ah theitlai ṭha a lang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pasarihnak thluachuah pakhat nu pakhat a hmuh lai. Cucu Johan ngan pakhat relnak 16 17nak si. Hihi Jesuh nih chimmi Bible cu kan hmuhmi maw? Johan pakhat 16 17nak ah an liam in a liammi a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang a ti. Kan holh ṭhan lai. A liam in a liammi a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang ti sama lo mah ruangah thluachuah pakhat hnu pakhat kan conak a ruang cu Khrih thawngin le Pathian vel thawngin a si. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih an offer mi nunnak nifa na co hlan ahcun thluachuah pakhat hnu pakhat Bawipa nih chappiak lengmang si te ko lai. A liam in a liammi thluachuah a ra te lai. Relnak pariannak ah Johan ngan pahra relnak pahra ah a chimmi cu mifir nih cun zeiti fir awk le thah awk le hrawh awkah a ra. Nain kei nih cun a ti chikkhat tein hika ah kei cu a ti nunnak an ngeih i a liam in a liammi duhdim nunnak an ngeih khawh nakhnga caah ka ra ti. Hallelujah! Abundant life ကြွယ်ဝသောအသက်တာအသက်ဖြစ်အထူးတပြည့်ပြည့်စုံခြင်းငါတည် Cucaah a liam in a liam i duhdim nunnak ngeih khawh nakhnga cu nunnak cu pek a kan duhmi cu a si. Cucaah hi pariat hi Jesuh nih a kan offer mi Bible chung a dihlak si lo maw phun riat te ka von chuahpi mi kha si na von fiannak ding caah Bawipa nih a kan pekmi nunnak ah zungzal nunnak na ngei lai, sual ngaihthiamnak na ngei lai, sual chungin luatnak na hmuh lai. Cucaah muinak ah na nun ti lai lo i na ngamnak le daihnak na hmuh lai i na nunnak chungin Pathian thlarau ṭhawnnak kha a lang te lai i cupinah Pathian he tlawngleng ṭi nun na nei lai. Theiṭha tampi na tlai lai i Pathian hrimhrim pumpak in hngalhnak hawikomhnak na nei lai i thluachuah pakhat hnu pakhat na co te lai i a donghnak ah a liam in a liammi thluachuahnak duhdim nun na nei lai. Cucu Jesuh nih an pek lai dingmi nunnak pawl a si. An offer mi a si. Sile zei bantuk nunnak life dah co na duh? Vawlei nin pekmi maw accept na cohlan lai? Jesuh nin pekmi maw na cohlan lai? Atu lio hal ahcun hau cio paoh Jesuh nih pekmi ka cohlan ko lai nan ti men lai. Nain Jesuh nih chimmi vawleicung khuazakip ka va kal miphun vialte ka zultu ah va ser u ati. Miphun vialte ka zultu ah va ser u ati. Khrih hnu a zulhmi lawnglawng nih hi nunnak pawl hi an co ve te lai. Khrih hnu zulh timh loin taksa duhnak tuah pah in Khrih nih pekmi nunnak co ka co ve lai ti kha a si lo. Hi kong hi zan ah le thaizing ah fiang in kan peh chap rih ko lai. Atu tiang i cawnpiak kan duhmi cu Pathian nih hi vawlei cungah nangmah te lawng a vaivak i sual muinak ṭhawnnak tangah cu bantukin nun rawk dingah an kawh i an sermi na si lo. A thluachuah cotu ding, a ro cotu ding le a sunparnak langtu dingah A sualmi nun in Jesuh thawng in Pathian sunparnak langhtertu dingah an kawh auhmi na si. Thimmi na si. Cucaah mit sawhsawh na si lo. Hoi ei ruangah ei ve, hoi zohmi zoh ve, hoi kalmi kal ve, hoi tuahmi tuah ve mi kha bantuk dingah Bawipa nih an khamhmi na si lo. Khrih sunparnak langhtertu dingah, vawlei ceutu dingah, a pennak kautertu dingah, a thluachuah vialte cotu dingah, a ro cotu dingin kawh auhmi le thimmi na si caah Pathian kawh auh ning tein Khrih cohlan hna u si law Bawipa nih a kan pek lai dingmi tu kha i ruahchan deuh hna u si. Hallelujah! Kai zuam lai i rian ka ṭuan lai i sianginn ka kai lai i ka rum lai tinak in cun Jesuh sin tu in Bawipa nih pek lai dingmi Pathian in cawisan lai dingmi tu kha i ruahchan deuh hna u sih. Vawlei nih pekmi cu ri a nei. Bawipa nih an cawisang i thluachuah an pek ahcun Satan zong nih an thlauh kho ti lai lo. Vawlei minung zong nih hin an dawn kho ti lai lo. Ahohmanh nih an ṭhumh kho ti lo tiangin Bawipa nih khuaruahhar in thluachuahnak an pe te lai. Chawva lawng ka chim lo, thluachuahnak ka ti tikah thlarau lei ca thluachuahnak ka chim mi a si. Cu thluachuahnak vialte cu Jesuh nih offer an tuah. Na lak lai maw? Na chiahtak lai. Na cohlan lai maw? Na el lai. Cucu nangmah tu thimnak a si te lai. Nan dihlak tein Khrih in nunnak thar an offer mi a cohlan mi nan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Kai lawm. Kan dihlak in dir hna usih. Thlacamnak pumh-amnak kan nei hna lai i tuchun kan theimi cawnpiaknak Pathian bia he pehtlai in vawlei nu kan rak zulh dawi sual caah Khrih nu zulh loin mu vawlei nu kan zulh sual taksa duhnak nu kan zulh sual i Khrih nin pek lai dingmi nunnak tu i ruahchan loin vawlei nin chuahpimi tu kha kan kawl deuh sualmi kan palhnak kan i fiang cio ahcun cu na sualnak cu i ngaihchih law Bawipa ka ngaithiam. Vawlei nih chuahpimi nunnak nakin nangmah nih na ka pek lai dingmi nunnak tu ka duh deuh ko. Na bia ningin le na kan tinhpiak ningin cu vialte ka nunnak ah a tlinhmi ka si khawh nakhnga ka Bawi Jesuh, ka Bawi na si, ka Pathian na si, nangmah duhning bang ka nunnak ka sersiam ko, lam ka hruai ko sawh tiah sual ngaihthiam thlacamnak, pum ap thlacamnak, bawmhhal thlacamnak, lawmhnak biachim thlacamnak kan nei ṭi lai. A saupi thlacamnak amen kan hrawm ṭi hna lai mu. Thlacam ṭi ko usih. Hallelujah, cungnung bik Bawipa ka Pathian na min thangṭhat um ko seh. Bawipa, vawlei nih a kan pekmi nunnak cu hakaunak, zerngeinak, nahchuahnak, mah zawn lawng ruahnak le phorhlawtnak le ruamkainak le uahnak lawngte a si. Vawlei nih pekmi nunnak cu mah le mah hrawhnak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa ka Pathian nu, nang nih na kan pekmi nunnak cu zungzal i a hmun dingmi nunnak a si, daihnak a si, hnangamnak a si, lawmhnak a si, ceunak a si, Bawipa teinak a si, duhdim nun a si bantukin thei ṭha tampi tlai nun a si. Maw ka Bawi Jesuh ka Pathian, vawlei nin pekmi nun vawlei nin chuahpimi hnu ah kan zulh dawi sual ca tu ah nangmah he kan hlatter kan hlat chinchin sual kan palhnak vialte kan ngaithiam. Cu bantuk si ding ah Bawipa na kan duh piak lo, cu bantuk ca in na kan kawh kan si lo. Bawipa, nangmah nu a zulh duh ding ah le nangmah nih na pekmi nunnak a cohlantu si ding tu ah le hi vawlei ceunak vawlei ah na sunparnak langhtertu thei ṭha tampi a tlai i sual muinak ah nung ti loin ceunak chungah va i chunglei in thlarau ṭhawnnak nunnak ti aa putmi nun kan si khawhnak ding ca i Bawipa tuchun ah kan thlarau mit na kan on piak caah Bawipa na cungah kai lawm. Maw ka Bawipa le ka Pathian, zeitluk in dah na kan offer mi nunnak thar hi duh deuh ding a si zia na kan fianter i kan thlarau mit na kan on piak caah kai lawm. Tuchun ah fanu fapa hna nih hin Jesuh nih na kan pekmi nunnak lawnglawng hmuh ka duh i Khrih nu lawnglawng ka zulh lai tiah pumh up lungthin biachahnak tuah in na hmaika thla a cammi na fale vialte na bia ning bantukin nangmah hnu a zulhmi zultu ṭha siter hna. An nunnak chungin nunnak ti purhter hna law Khrih dawtnak a luangmi nun, thlarau ṭhawnnak a langmi nun, Pathian he tlawnglen ṭimi an nung. Cun thlarau thei ṭha tampi a tlaimi nun an si khawh nakhnga ka Bawipa na min thiang thluachuahnak ka pe. Na duhnak cu vanram ah a tlinh bantukin tuchun i thawngṭha a ngaimi na fale vialte nun zongah Jesuh Khrih thawng ka Pathian na duhnak tlinter cang ko tiah khamtu Jesuh na min thiang thluachuah pek in thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Zan pasarih ah kan i tong ṭhan hna lai. Ka lawm.